Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang sekali lagi ke Ing Ramadan Art Podcast, episod ke-7. Oh, dah ke-7 dah. Dah ke-7 dan ini yang terakhir. Jadi untuk yang pertama kali ataupun yang belum pernah dengar lagi, Ing Ramadan Art Podcast ni adalah orang kata satu program baru untuk 2021 sempena Ing Ramadan 2021. Sebab Ing Ramadan ni kita dah buat 7 tahun dan ini adalah terbaru untuk kita menghargai, mengenali pendukung-pendukung dan supporter-supporter Ing Ramadan. Dan bersama kita borak santai, kita berbincang, memberikan pendapat individu berkaitan topik-topik semasa. Dan hari ini kita punya topik adalah komik Nusantara tak laku. Jadi untuk membincangkan topik tu kita bawakan wakil daripada orang komik daripada Malaysia dan juga orang komik daripada Indonesia. Jadi hari ni kita ada Wanzu Alwan daripada CEO Komik M. Apa khabar Wanzu? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Dan dari Indonesia pula kita ada pengasas iComic. iComic. Tuan Sandy kita. Mas Sandy. Sihat ke Mas Sandy? Alhamdulillah sehat juga. Semoga tetap sehat semua di sana dari wabah ya. Alhamdulillah, insyaAllah. Jadi di sana macam mana kesnya? Tinggi ke? Kalau di Malaysia ni makin tinggi kesnya. Sama-sama. Ya? Tinggi juga. Semuanya sama seluruh dunia ini. Walaupun sudah ada PPKM. Sudah tahun kedua ya Ramadan dengan pandemi. Ya, dan kita pun dah nak menghampiri perayaan lagi sekali raya di dalam pandemik. Jadi semoga kita sama-sama sihat-sihat dan masih lagi jagalah. Masih lagi menjaga supaya kita semua selamat. Okey, jadi tak boleh mudik ke kampung halaman. Ya, tak boleh. Tapi sudah ada yang mudik juga kayaknya. Sudah ada. Tetap ada. Ada yang nak balik dulu Okey, baik. Okey, baik. Jadi untuk tidak membuang masa, kita kebiasaannya kita akan memberikan ruang untuk kita punya jemputan untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Jadi kita bermulakan, kita nak tahulah macam Tuan Wanzu ni kan, dia bukan yang orang kenali sekarang, dia adalah CEO Komik M. Jadi kita nak tahu juga dia bermulanya menjerumus dalam dunia komik ni. Sebab saya pun dapat tahu hari tu yang dia ni juga pengasas Alwan Komik. Itu datang nama dia Wanzu Alwan tadi tu. Alwan Komik. Jadi mungkin Tuan Wanzu boleh bercerita sikitlah, kenalkan diri dan juga boleh untuk yang belum kenal, untuk kenal lah daripada mana bermulanya ustaznya individu Wanzu join dalam komik. Okey, silakan Tuan Wanzu. Terima kasih Encik Garil. Saya sebenarnya tadi dah berniat nak memperkenalkan diri secara ringkas je. Tapi sekali ada soalan pula dari dia package. Okey, sebenarnya saya ni seperti orang lain lah, minat komik tu sejak dari kecil lagi kan. So, saya sama jugalah suka membaca komik dari kecil. Kemudian ada suka sikit-sikit melukis komik lah. Jadi sejak sekolah lagi dah banyak buat komik untuk kawan-kawan di sekolah. Sama jugalah macam orang-orang lain kan, buat komik untuk kawan-kawan baca. Kemudian sewaktu sekolah menengah pun saya ada buat majalah komik sendiri untuk kawan-kawan baca juga. Kemudian bila masuk universiti pun ada buat juga majalah. Itulah yang jadi majalah Alwan tu. Majalah Alwan tu majalah sewaktu belajar di universiti dululah. Buat untuk kawan-kawan. Macam kalau sekarang ni orang panggil Zin ke Zain? Zin kan? Zin. So waktu ada sebut Zin. So waktu universiti tu buat zin yang namanya majalah Alwan lah. Kemudian ada forum online yang namanya alwancomics.com. Domain tu pun dah tak ada dah lama ditinggalkan. Okey. Kemudian
dapat tawaran kerja kat PTS dan kerja di PTS. Kemudian PTS mewujudkan unit Komik M dan jadilah saya editor di Komik M. Itu sajalah secara ringkas. Minta maaf saya tak join Ing Ramadan sebab dah lama tak melukis. Terkejut juga sebab dijemput join walaupun tak saya tak menyertai Ing Ramadan. Sebab ada juga yang kita jemput adalah orang kata supporter komik tempatan. Itu pun penting juga sebenarnya ekosistem komik tadi tu. Jadi Alwan tu asalnya adalah zine, kemudian ada forum lah. Itu yang ada berkenaan dengan itu yang kita punya jemputan tu Puan Wits dari Singapura kan. Dia pun antara ahli forum tu juga. Betul. Ramai jugalah yang menyertai forum. Dia kata dah kenal lagi awal lah. Maksudnya dah lama lah. Betul. Baik. Terima kasih Azri Amir. Assalamualaikum. Joey hadir. Kemudian kita ada semoga keadaan ini berlalu dan pulih seperti sedia kala. Boleh tu join Ing Ramadan malam-malam terakhir ni tuan. bulan 30 kan. 30 punya ni kan. Macam tu. Okey. Jadi kalau tu kita nak pergi kepada kita punya Mas Di pula. Ini lagilah kita orang-orang yang penonton di Malaysia ni pun nak berkenalan juga kan. Selain daripada saya nak minta Mas Andi untuk perkenalkan diri, kemudian bila bermulanya iComic ni, dan kalau boleh kenalkan sedikit apa itu iComic untuk orang yang memang tak pernah tahu iComic itu apa. Silakan Mas Andi. Iya. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sandi Priyotomo. Ya, untuk bercerita sedikit, untuk tadi ada sedikit flashback mulai komik. Kira-kira dari 2012 ya, kita sebelum ada iComic itu dengan Tomo dan Tama dengan karakter sendiri. Kemudian sering berjalan waktu, bertemu teman-teman yang visinya kira-kira sama untuk membuat komik yang kontennya positif seperti itu. Jadi kita bertemu secara virtual dari Facebook, kemudian juga dari WhatsApp, akhirnya sampailah terbentuk iComic yang saat ini disebut Islamic Code and Comic gitu ya, untuk iComic. Dengan visi misinya sebenarnya sih untuk menjelaskan bahwa Islam itu rahmatan lil alamin, kemudian juga dengan menyebarkan konten positif tiap hari, karena kita tidak bisa masing-masing komikus gitu di Indonesia, makanya kita ambil metode repost ya, sehingga ketika hari ini yang satu nggak bisa, yang lain bisa isi konten dan terus berlanjut setiap hari, sehingga saat ini karena sosial media mendominasi ya di semua lini dari yang muda sampai yang tua, mudah-mudahan dengan iComic ini kita bisa mewarnai konten-konten yang ada di sosial media itu dengan yang positif atau bermanfaat, minimal buat diri kita sendiri yang sebagai pembuat komiknya gitu. Artinya self reminder lah konten-kontennya seperti itu. Jadi alhamdulillah sekarang dari berawal dari sosial media, dari WhatsApp group dan Instagram, iComic ini juga sudah mempunyai buku ya dengan berbagai penerbit, alhamdulillah, yang dimana para yang ikut di kompilasi iComic itu banyak komikus-komikus baru. Ada yang baru keluar dari SMP atau middle school, high school gitu, bisa yang tadinya belum punya buku cetak atau karya, akhirnya bisa punya buku. Dan emang salah satu tujuan dari iComic ini adalah regenerasi untuk komikus, terutama yang konten Islam, sehingga kalau saya ini tema-tema dengan tema-tema yang kalau saya bikin konten agak miss ya, itu konten itu diisi oleh yang lain yang sebaya atau umumkan iComic ini bisa terus berlanjut dan beregenerasi dengan baik. Oh iya, kami juga terima kasih dari Ing Ramadan beberapa waktu lalu ya, sempat diundang pameran juga di Malaysia. Alhamdulillah kemarin kita kirim buku dari iComic, kemudian juga kita kirim karya-karya sosial media di Ing Ramadan sehingga bisa ditampilkan di Malaysia.
Sedangkan di Indonesia sendiri iComic belum bisa untuk bikin pameran nih. Jadi cukup jempol buat komikus Malaysia di sana, Bang Aziz dan kawan-kawan, Bang Huza yang pernah ketemu di Popcorn Indonesia ya. Alhamdulillah, semoga bisa silaturahmi serumpun dengan konten-konten yang positif. Amin. Itu aja dari saya. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Jadi kalau saya boleh kata visi dan misi iComic lebih kurang macam Ing Ramadan jugalah, mengumpulkan komik yang berdasarkan positif dan juga dakwah lah. Dan di bawahnya ada banyak komikus pekomik daripada seluruh negara. Alhamdulillah lah kita boleh buat jaringan dari antara Ing Ramadan dan juga komik. Okey, jadi kalau macam sekarang ni kan, kami memang hari ni kami nak bincang tentang ataupun nak bercakap tentang pasaran komik. Lebih kepada pasaran komik lah. Kalau nak ditanya, kita boleh mulakan dengan bos Wan Zu sendiri lah. Macam mana sebenarnya ekosistem pasaran komik di Malaysia sekarang ni? Sebelum kita pergi sentuh ke Nusantara tu, secara keseluruhannya bagaimana? Adakah masih lagi seperti dulu ataupun ada lagi isu macam susah nak dijual ataupun memang sangat-sangat bagus punya pasaran? Kita kena tahu hakikat sebenarnya lah. Ini kita nak tanya kepada penerbit komik itu sendiri. Silakan. Ini untuk pasaran tempatan. Silakan Wan Zu. Okey, terima kasih Encik Keril. Kalau kita nak tengok, kita pandang beberapa puluh tahun yang lalu, saya mulakan dengan diri saya sebagai penggemar komik tempatan lah. Sebab tu saya kanak-kanak kecil-kecil dulu baca majalah Gila-Gila, kemudian ada majalah Gelagat, ada majalah Geli Hati. So zaman tu zaman yang meriah dengan pelbagai majalah kartun tempatan. Dan zaman itu boleh dikatakan zaman sebelum saya kanak-kanak, rasanya adalah zaman keemasan, yang mana majalah Gila-Gila pernah satu isu boleh pergi sampai 500,000 circulation, satu isu tau, bukannya untuk satu bulan. So nak kata betapa hebatnya zaman kegemilangan majalah kartun waktu tu. Dan kemudian bila saya sekolah menengah, 1994 dah mula keluar majalah Ujang yang pertama, yang waktu tu pun sangat fenomena, meletup. Majalah Ujang waktu tu pun kalau tak silap saya circulation dia 300,000, 400,000 satu isu. Bayangkan zaman tu punya hebat, punya meriahnya zaman kartun dan komik kan. Kemudian apabila dah hujung-hujung sekolah menengah tu dah keluar majalah Gempak. Kemudian mula pula kegemilangan era majalah Gempak dengan era baru membawa zaman manga, anime, games. Okay, kemudian majalah Ujang apa pun masih ada zaman tu. So zaman yang sangat meriah lah. Pada tahun 2000 ada kemunculan banyak penerbit baru, majalah-majalah baru pun tahun 2000. Kemudian kita dah mula masuk era internet ni, kita nampak ke sedikit penurunan lah dari segi trend untuk majalah. Jadi boleh katakan majalah Gempak pun sekarang pun dah tak terbit majalah. Yang ada sekarang boleh dikatakan majalah Gila-Gila je, yang dari dulu ada sampai sekarang majalah Gila-Gila je. Yang lain dah mula menerbitkan macam Bekazon menerbitkan bumper. Jadi era, kalau kita nak cerita era kegemilangan dulu tu sangat hebat lah. So generasi sekarang mungkin tak sempat rasa kegemilangan tu, dan mereka pun ramai tak kenal kartunis hebat yang sempat saya kenal lah. Okay. Kemudian di zaman sekarang ni saya dah melibatkan diri sebagai penerbit, menjadi penerbit dan terlibat dalam penerbitan. Boleh dikatakan zaman kita nak mencapai balik ke zaman kegemilangan tu sangat susah lah.
sangat susah. Nak dapat jual beratur naskah dalam masa 2 minggu boleh katakan hampir mustahil lah. Sangat-sangat mustahil lah. Kemudian ditambah lagi dengan kita sekarang di era internet, era sosial media. So ramai orang dah banyak menghabiskan masa menatap skrin, menatap komputer, menatap handphone. Jadi boleh dikatakan hampir mustahil lah untuk kembali ke zaman tu. Cuma saya nak cerita tentang penerbit lain saya tak tahu. Cuma tentang Comic Ams, apa yang saya boleh kongsikan adalah Comic Ams bermula pada tahun 2008. Bermulanya dari tahun 2008 tu sangat susah untuk mendapatkan pasaran. Ialah sebab produk baru. Kemudian apa yang Comic Ams buat adalah satu benda yang boleh dikatakan melawan arus. Sebab kebanyakan artis komik pada waktu tu semua biasa lukis komik 10 halaman, 20 halaman hantar ke majalah. Mereka tak pernah buat 100 halaman komik terus jadi satu terbit satu. Kemudian yang lebih mencabar lagi, mereka ni terpaksa menunggu setahun kemudian untuk mendapat pendapatan royalty. Jadi pada waktu tu sangat mencabar lah. Tapi alhamdulillah sehingga sekarang PM dapat bertahan dan boleh dikatakan 5-6 tahun lepas tu boleh dikatakan nampak peningkatan pasaran Comic Ams. Banyak jualan cetak, pendapatan royalty artis komik pun dah semakin, saya boleh katakan semakin lumayan lah. Kalau dulu satu tahun dapat 5,000, pendapatan 7,000. Sekarang ni boleh katakan rata-rata dah puluh-puluh ribu. Yang kalau yang biasa-biasa pun mungkin belas-belas ribu. Okay. Cuma sekarang bila saya ringkaskan ke zaman PKP ni, dia zaman COVID ni telah mengubah cara hidup semua orang. Satu dunia dah berubah cara hidup. Kalau dulu Encik Keril pun dah biasa masuk ke sekolah menjual Comic Ams, tolong jual Comic Ams. Sekarang sekolah pun dah tak dibuka kan. Kalau dulu macam Comic Ams antara pasaran besar dia adalah masuk ke sekolah-sekolah dengan mini bookmark. Sekarang mini bookmark pun dah tak bergerak, ada duduk depan office je kan. Cuma perubahan yang ketara adalah jualan online lah. Jualan online sangat boleh dikatakan meningkat berkali ganda. Jadi cara orang membeli secara online pun kalau dulu mungkin tak semua orang terbiasa nak beli melalui Shopee, nak beli online. Sekarang boleh dikatakan semua orang dah hampir fasih lah untuk membeli secara online ni kan. Ada yang ketagih nak membeli di Shopee. Kan, kalau tak ada shopping apa-apa kat Shopee, dia rasa tak lengkap hidup dia. Jadi zaman sekarang ni antara lain yang saya nampak adalah zaman mudah untuk orang menerbitkan sendiri. Jadi zamannya begitulah peralihannya yang boleh saya secara ringkas kot. Cik Karim, boleh ya? Boleh. Alhamdulillah. Memang itu pun yang kita nak. Terima kasih banyak. Saya cakap ikut apa yang saya... Tak apa. Kita borak santai. Maksudnya yang penting sebenarnya kita nak dengar pengalaman dan kisah sebenar tu kan. Tadi walaupun kata tak tersusun, tapi sebenarnya tersusun lah mengikut edaran zaman tadi tu kan. Dan kemudian ada masuk sekali zaman PKP. Nak tahu juga sebab zaman PKP ni orang kata norma baru. Orang shopping pun dengan norma baru. Dengan gaya baru. Jadi sebenarnya kadang-kadang ada orang kata shopping online ni lagi tak terkawal sebab tinggal klik je. Kalau kita pergi shopping depan mata, tengok barang kadang tak beli. Tapi kalau online tekan dulu. Beli ke tak beli kemudian. Tapi dalam pada masa yang sama lagi banyak daripada sebelum ni kan. Jadi itulah tadi bila ada tak, saya pengalaman orang. Okey, kemudian kat ni saya bacakan sedikit kita punya viewers ni. Ni Wanzu pakar pemasaran dengan baik-baik ni. Tuan Syaruda, Assalamualaikum tuan sekalian, mohon tunjuk ajar ya, semoga sukses. Ni kita punya pendekangan Gorilla punya pencipta. Kemudian Azira Amir ni yang menganjurkan battle Nusantara KPK yang selalunya menjadi dia punya
penganjur sekarang ni komik kena selari dengan peredaran zaman, webtoon, online platform dan sebagainya. Kemudian Tuan Joey kita, tahun lepas baru ada borong komik M dari PTS guna LPO untuk pusat sumber sekolah. Harap tahun ni lebih banyak lagi komik-komik ilmiah dihasilkan. Ini Terima kasih cikgu. cikgu ni memang dia memang support dan beliau pun memang antara orang yang aktif juga di grup komik. Baik. Okey, tadi kita ada sebut pasal orang kata peredaran zaman tadi tu kan. Jadi nak bertanya tentang pasaran komik di Indonesia pula. Dengan kalau tak silap saya iComic tu yang bukunya diterbitkan oleh Gramedia, betul ke? Tuan Cindy? Okey. Untuk iComic sekarang ada bekerja sama dengan 3 penerbit, dengan pertama Al Kausar, kemudian dengan Rekomika Reba, kemudian dengan Gramedia. Usahanya apa ya? Saya lupa tuh, ada satu lah. Jadi sekarang kita sudah ada 7 buku kompilasi, alhamdulillah, dengan berbeda-beda penerbit. Ya kita coba yang lain. Tapi memang menarik ya, memang tidak bisa dihindarkan dengan masyarakat yang lebih hobi menonton daripada pembaca, itu pasti akhirnya akan seperti ini gitu untuk pasar komik di Indonesia. Saya nggak berbalik ke belakang ya, mungkin yang kondisi sekarang. Jadi iComic itu dari 7 penerbit ini kira-kira ya hanya sekitar sampai kira-kira 16.000 kopi yang terjual di pasar ya, didistribusikannya di Gramedia atau di toko buku. Ketutup ya, ada chat. Jadi di Gramedia didistribusikan, kemudian di online juga. Tapi memang Bang Wanzu, untuk komik ini kemarin yang terakhir tentang iComic for Kids, saya sampaikan ke teman-teman, pasar kita adalah kita coba anak-anak. Waktu kita dulu kecil juga, kita waktu anak-anak SD ya baca Kung Fu Boy, Doraemon. Pasar kita seperti itu. Kenapa? Karena mereka akses terhadap gadget mungkin belum seheboh yang dewasa gitu. Jadi dari para orang tua, mereka memilihkan buku bacaan-bacaan yang untuk pendidikan anaknya melalui komik, interaksinya seperti apa itu lebih bagus. Jadi ayo kita bikin iComic for Kids yang isinya ya buat anak-anak ya. Emang komik itu harusnya buat anak-anak. Walaupun nanti ada strata-stratanya sampai yang dewasa atau mungkin jadi live action sepertinya, seperti itu. Jadi memang ada perubahan apa ya, tren untuk di Indonesia itu atau di dunia ya, untuk apa namanya, di Indonesia deh, untuk komik. Jadi zaman dulu dari urutannya itu biasanya dari koran, kemudian menjadi buku baru kalau sukses, kalau di Jepang jadi serial televisi, setelah itu baru live action gitu ya. Mungkin sedikit terlebih di Indonesia ini seperti diketahui beberapa tahun yang lalu Gundala sukses ya, Gundala secara movie atau film itu sukses, dan itu mulai dibalik deh tuh apa ya. Jadi Gundala ini sebenarnya toh lama, akhirnya di refresh lagi dengan Bumi Langit. Akhirnya bisa tuh jadi dibalik mungkin, jadi di film baru nanti kemudian ada merch-nya, ada komiknya, jadi dari film menjadi komik. Nah itu yang fenomena yang luar biasa sih sebenarnya. Walaupun memang hype superhero ini sayang kalau memang dilewatkan oleh kreator, karena yang paling besar di dunia saat ini adalah film superhero, dan superhero itu ya tadi ikut urutannya, semua itu berasal dari komik. Bayangkan ya, dari komik bisa jadi multi-billion dollar efek ke yang lain atau usaha yang lain, atau diversifikasinya seperti itu, dari mulai film, merch, mainan, dan lain-lain. Nah, mudah-mudahan sih ya, dari pengkarya-pengkarya di Indonesia, kemudian di Malaysia itu bisa seperti itu juga. Mudah-mudahan seperti itu. Tetapi secara market buku memang nggak hanya komik ya, newspaper itu banyak yang tutup. Jadi memang kenyataannya seperti itu, semua bisa di gadget, dan komik pun di sosial media. Kita ketahui di Indonesia yang paling sukses secara sosmed saat ini adalah sosmed ya, secara itu Tahilalac, mungkin tahu ya, Tahilalac. Nah itu yang cukup sukses di Indonesia. Kemudian juga untuk komik cetak yang masih bertahan di Indonesia, Indonesia itu pertama komedi genre, kemudian juga dakwah itu masih bisa bertahan. Jadi yang saat ini masih best seller di Gramedia itu biasanya
Omice Kartun, kemudian dari yang kemudian ya dari yang dakwahnya itu ada Mas Handri Satria yang Al-Fatih series itu udah ratusan ribu kopi juga. Kemudian yang anomali adalah Bang Wanzu tentang self publishing, artinya komikus mencetak diri sendiri, komiknya sendiri. Itu yang anomalis kan adalah Mas Ardian Chandra atau Sku Pengen Dibaik, itu juga udah sekitar bukunya 250.000 kopi sudah terjual dengan self publishing. Jadi memang bukan Ardian Chandra, Om Sku. Iya. Kalau Mas Ardian Saf itu ya tadi dari Bumi Langit kan ada turunan komik adaptasi dari movie-nya, itu Mas Ardian Saf yang eksekusi kemarin. Seperti itu. Jadi kira-kira kondisi komik saat ini cetak maupun di sosial media di Indonesia, Mas. Bang. Tapi kalau terima kasih Sandi. Tapi kalau ikutkan di Malaysia juga ada juga tren begitu bukan daripada filem lah, macam daripada animasi dan ke komik. Kalau macam di Malaysia kan animasinya seperti Upin Ipin, Boboiboy dan yang taruh Ejen Ali. Kalau sebut tentang majalah, sebenarnya kalau majalah komik kanak-kanak sekarang memang itulah yang masih lagi terjual dengan baik, itu Boboiboy dan juga Ejen Ali. Dan sekarang ni pun Boboiboy sudah mula ada komik, walaupun sebelum ni tak ada, sekarang dah ada komik yang dihasilkan khusus untuk menyambung Boboiboy siri Galaxy yang season 2. Dia menyambung menjadi komik. Di sini terjual. Alhamdulillah tengok memang laku lah, orang kata boleh. Itu tren-tren yang Mas Kosi tadi kan. Maksudnya ada juga di Malaysia begitu. Tetapi itulah kita sekarang ni cabaran untuk pasaran ni tadi. Saya mau tanya Sandi lah. Berkenaan tentang saya ada dengar lah. Di sana komik Jepang yang ditranslate itu lebih laku lagi. Dan dia mencabar pasaran. Boleh ceritakan tentang pasaran itu, bagaimana itu? Sebab saya cerita pengalaman sendiri ya. Saya pergi bercuti di Bandung, saya ke Gramedia untuk mencari komik Indonesia setelah Indonesia menjadi negara tamu di Pesta Buku. Indonesia ada menjadi negara tamu di Pesta Buku Indonesia. Jadi saya ada terbeli komik. Jadi saya mau mencari sambungannya di waktu saya pergi bercuti. Tapi bila saya pergi di rak-rak itu banyaknya komik Jepang. Saya tidak tahu itu. Maksudnya banyaknya komik daripada Jepang. Jadi boleh Tuan Sandi kita akan sedikit tentang itu. Betul. Jadi ya ini satu alasan lagi kenapa sedikit sulit untuk komik cetak ya ada di toko buku itu. Pertama, ya tadi Mas, untuk serapannya kalah dengan komik Jepang. Kenapa? Karena harga Jepannya itu murah, tapi harga dari lokal komik, Indonesian komik dengan penerbit itu kira-kira bisa 3-4 kali lipat ya dari harga Jepang. Otomatis ya tidak bisa compete untuk harga. Kedua, ini kalau Jepang itu seriesnya banyak ya. Banyak, tapi kalau Indonesia kira-kira 1, 2, 3 kayak e-komik ada 1, 2, 3, ada 1, 2, 3 dari ulang lagi seperti itu. Tapi yang bersambung seperti Jepang, yang one shot atau kayak Naruto, bahkan Doraemon saja masih ada ya dari zaman saya SD komiknya sampai sekarang itu masih ada yang dicetak ulang, bayangkan seperti itu. Jadi yang itu pertama harganya lebih murah untuk Jepang. Kedua memang karena tidak bagus untuk serapan pasarnya, otomatis tidak ada cetak ulang, biasanya seperti itu, sehingga seri-serisnya terputus, kecuali ya tadi untuk anomali atau yang beberapa bertahan itu seperti Mas Feby Jenggoten ya, 99 pesan Nabi itu masih terus, Mas Feby alhamdulillah, kemudian juga Mas Handi Satria tadi sebagai contoh-contoh yang memang ada, tetapi dia booknya pisah ya, biasanya ada khusus komik Indonesia itu ada sendiri. Jadi Japannya ada di sebelah mana, Indonesia di sebelah mana tuh ada gitu. Tapi memang ketika tadi tidak diterima pasar dengan bagus, tidak ada cetak ulang, nah ini masalah. Akhirnya tidak berlanjut seriesnya seperti itu. Jadi memang itu
Jadi selain harga, jadi format dari komik itu berbeda dengan Japan yang terus bikin atau nyambung ya. Naruto ya 1 sampai berapa, Kung Fu Boy 1 sampai berapa, Doraemon strip, padahal bukan strip sih sebenarnya, dia one shot yang sedikit-sedikit itu bisa berlanjut. Tetapi Indonesianya itu kesulitannya, Mas. Jadi selain harga ya tadi tidak produktifnya atau tidak berkelanjutannya series, sehingga pembaca nanya lagi seperti sekarang ya, kemarin di DM, Mas, saya sudah punya IFK atau e-comic for kids 1 dan 2, yang 3-nya kapan? Nah, ini belum kita bisa jawab gitu, karena memang belum ada rencana lagi dari penerbit untuk seri selanjutnya. Okey, baik. Oh, jadi maksudnya ada cabaran begitulah. Orang kata persaingan pasaran dengan komik Jepang tu kan. Oh, dan saya kira ada juga kawan rakan-rakan dari sana beritahu yang mereka beralih ke percetakan indie lah. Kebanyakan webtoon punya juga. Dan untuk percetakan kebanyakannya cetak sendiri dan jual di pakoban, event-event komik selalunya mudah untuk dijumpai. Okey, sekarang kita boleh masuk lah. Iya, kalau self publishing itu otomatis untung dari komikusnya lebih besar. Tadi Bang Wanzu bilang salah satu persoalan dari komik cetak lewat penerbit itu royaltinya lama ya. Jadi persiapannya kalau yang tadi 100 halaman lebih itu pasti setahun itu. Saya pernah juga bikin 1 buku. Setelah itu ya tunggu lagi royalti ya kira-kira 6 bulan. Jadi memang seperti itu kesulitannya dari komikus yang untuk cetak ya, seperti itu. Tapi kalau mereka self publishing, mereka bisa modal misalnya Rp20.000, bisa jual 50, itu seperti itu. Jadi akhirnya udah self publishing aja deh, daripada nunggu lama. Terus royalti juga cuma kira-kira 15%, sedikit sekali, akhirnya mereka seperti itu. Okey, baik. Jadi kalau dilihat tadi memang adanya sebab beza harga. Kemudian tadi itu pun berkenaan royalti lambat dapat. Kemudian kalau jual sendiri untung ya. Jadi macam-macam faktor lah, banyak faktor yang mengakibatkan ramai yang beralih kepada komik cetak sendiri. Jadi kalau kita bercakap tentang topik kita, komik Nusantara, kita nak tadi sebenarnya di belakang tabir Tuan Wanzu kita ada berkongsi tentang orang kata corak penjualan komik Nusantara yang pernah diterbitkan oleh Komik M. Jadi kami di sini kita nak berkongsi lah, boleh kongsikan daripada pengalaman Komik M sendirilah. Kalau kata tentang komik Nusantara yang Komik M pernah jual dan cetak, pernah buat. Silakan Wanzu. Okey, terima kasih Encik Karel. Dia tadi saya dah cakap dekat Encik Chip. Encik Chip dah tak ada, dah keluar. Dia ada. Dia ada. Saya sebenarnya mula Encik Chip dia tak cakap pun topik ni ada kaitan dengan Nusantara kan, forum ini. Tiba-tiba Encik Karel announce ada topik Nusantara. Pandai dia orang kenakan saya sebut pasal topik Nusantara. Okey, sebenarnya dia berbalik kepada definisi lah, definisi Nusantara ni apa sebenarnya. Kan, dia sebenarnya kalau kita faham Nusantara ni, kalau kita tengok kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, Nusantara ni maksudnya dia sesuatu yang berkaitan dengan Kepulauan Melayu. Kepulauan Melayu dan bersifat kemelayuan lah. Maksudnya Nusantara tu adalah tentang diri kita lah, bangsa kita sebagai bangsa Melayu. Dan kalau secara lebih besarnya kita sebagai bangsa Malaysia lah, masyarakat Malaysia, itulah Nusantara. Jadi mungkin ada setengah orang menyempitkan fahaman tu, Nusantara tu hanya komik pendekar, komik yang wataknya bertanjak, memegang keris. Sebenarnya Nusantara lebih luas daripada itu, kan? Dia kalau nak ikutkan macam visi dan misi Komik M sendiri. Komik M ni, M tu maksudnya Malaysia, komik Malaysia. Maksudnya kita memang nak menghasilkan komik-komik yang bercirikan kemalaysiaan.
Maksudnya kita, kalau saya ambil contoh, sepatutnya tak ada isu kita nak hasilkan komik Nusantara kalau setiap artis komik tu mempunyai jati diri Nusantara yang tebal, yang kuat. Tak perlu kita nak cakap ini komik Nusantara. Saya ambil contoh, kalau kita orang Melayu, kita hasil komik tu memang nampak komik tu komik Melayu lah. Watak-wataknya orang Melayu, settingnya orang Melayu, makanannya makanan orang Melayu, kan? Janganlah macam banyak kali saya sebut sebelum ni, nama wataknya Karim tapi pergi sekolah pakai baju uniform sekolah Jepun, kan? Dia nak cerita Karim ni dekat kampung, tapi dekat kampung dia ada pokok sakura. Jadi benda tu dah tak betul, kan? Dia sama juga secara idealistiknya, kalau kita nak sebut tentang komik Islamik, komik dakwah, dia sebenarnya kalau kita selaku orang Islam, selaku Muslim, komik yang kita hasilkan tu sepatutnya automatik adalah komik Islam sebab kita Muslim, kan? Jadi tak ada isu kita nak sebut, nak istilahkan komik dakwah ke tak dakwah ke, komik ni Islam ke tak Islam ke. Sebagai orang Islam, komik yang kita buat tu sepatutnya jadi komik Islam lah. Sebab kita orang Islam, takkan kita orang Islam nak buat komik yang tak Islamik. Kan? Itu secara idealistiknya lah. Tapi secara hakikatnya benda tu susah nak berlaku sebab kita tengok di sekeliling kita pun kita faham lah, kan? Jati diri kita sendiri sebagai orang Melayu pun semakin terhakis. Nak mengamalkan Islam sangat pun mungkin tak semua orang begitu, kan? Itu secara idealistik lah yang saya cakap. Okey? Jadi kalau Baik, teruskan. Okey. Jadi berkenaan soalan Encik Khairil tadi berkenaan Nusantara, jika mengambil fahaman bahawa komik Nusantara tu komik pendekar, Komik M pernah menerbitkan beberapa komik pendekar. Antaranya adalah Liga Pendekar, karya Tuan Azhar Abdullah. Kemudian kita ada Pendekar Melayu Terakhir, juga karya Tuan Azhar Abdullah. Kemudian yang terbaru kita terbitkan juga tau. Yang terbaru ni Liga Pendekar Raya karya Azhar Abdullah. Kemudian kita ada komik Ali dan Tuah karya Nazri Salam dan Afiq Salam. Jadi nak kata komik M tak bagi peluang kepada komik pendekar ni tak betul lah, sebab itu antara komik-komik yang kita dah terbitkan. Cuma dari segi ini yang Encik Khairil tanya ni. Encik Khairil reality pasaran tu. Dia begini, ada setengah orang apabila dia hantar komik pendekar ke komik M, komik M tolak. Kenapa? Satu sebab komik M ada pasaran di sendiri. Sebagai syarikat penerbitan kita kenal pasaran kita. Macam Encik Khairil pun pernah membantu komik M membuat jualan di sekolah-sekolah. Encik Khairil sendiri dah turun ke sekolah-sekolah dan apabila buat jualan dia boleh nampak budak-budak suka pilih komik yang mana. Dan komik yang mana yang paling budak-budak kurang sentuh. Jadi kita dari situ kita dah dapat membaca pasaran lah. Cuma komik pendekar ni sebab gaya lukisannya lah, gaya lukisannya contoh macam Encik Azhar punya style agak dewasa sikit, mungkin agak kurang sesuai dengan pasaran komik M pada waktu tu, kan? Tapi sebenarnya komik Liga Pendekar ni pun pernah diulang cetak. Jadi maksudnya nak kata tak dapat sambutan, tak juga, dia ada sambutan. Dia isu dia apabila ini yang saya cakap dekat Encik Khairil di belakang tabir tadi. Dia istilah apabila sesebuah penerbit tu kata tak boleh jual, istilah tak boleh jual tu bukannya maksudnya tak boleh jual langsung. Dia mungkin jualannya perlahan ataupun jualannya terlalu sedikit. Saya ambil contoh macam komik M, cetakan pertama kita 8,000. Kalau komik tu hanya boleh terjual setahun 1,000, itu pada kita dah perlahan. Sangat perlahan lah. Kan? Kalau macam komik M, kalau kita cetak cetakan pertama 8,000, ada komik yang jualannya bagus, 3 bulan dah habis 8,000, kemudian kita cetak. Itu contoh komik yang laju lah, kan? Jadi kalau ada yang karyanya ditolak oleh komik M, kemudian dia kata
diterbit sendirilah. Katakan karyanya itu dah ditolak oleh KMM, kemudian terbit sendiri. Kemudian dia dapat jual kepada 50 orang, kemudian dia kata, boleh jual. Siapa kata tak boleh jual? Jadi isu dia adalah berapa banyak yang kita boleh jual. Dan bagi penerbit, kalau nak cetak 100 naskah ke 200 naskah semata-mata, itu susahlah untuk perniagaan. Untuk terbit sendiri mungkin tak ada masalah. Jadi kepada perkara-perkara di luar sana, dia kena fahamlah situasi penerbit macam mana. Kalau nak terbit sendiri macam mana, nak jual sendiri macam mana. Jadi janganlah terus menyerang penerbit, kata penerbit ni terus tak nak bagi sokongan kepada karya saya dan sebagainya lah. Okay. Kemudian satu lagi yang saya nak sentuh tentang isu alang-alang Cik Khairil dah tanya ni kan, tentang isu boleh jual tak boleh jual ni, kemudian ada satu isu lagi yang berkenaan, ini kerap berlaku kepada pengarah-pengarah yang karyanya ditolak oleh penerbit lah. Dan pernah berlaku kepada Komik M banyak kali. Dan diorang ni pernah cakap lah, dia kata kenapa Komik M reject karya saya, kenapa Komik M tolak karya saya, sedangkan ada berpuluh-puluh sepupu saya cakap karya saya bagus. Kenapa Komik M Encik Wan Zul seorang saja yang cakap tak bagus? Jadi isu ni dia bahaya juga sebab kita di media sosial jangan percaya 100% dengan apa yang orang cakap di media sosial. Sebab kadang-kadang ada yang cakap bagus tapi sebenarnya bila kita cetak dia tak beli pun. Kan? Ada jadi benda tu reality dia sebenarnya lebih pahit lah. Okey Encik Khairil, saya jawab macam tu boleh Menjawab soalan tak? Terima kasih. Menjawab soalan sebab kita memang nak tahu side daripada penerbit. Memang itu point dia. Sebab tu kita sampaikan dulu sebab mungkin akan ada soalan-soalan lain yang muncul. Tapi saya kongsikan jugalah sebab bos Wan tu kita dah mention yang saya sendiri pernah turun padang berjumpa dengan pembeli kita ataupun pasaran kita. Which is bila penerbit tu kata tak boleh jual tu, kita kena tahu pasaran penerbit tu. Kalau kita just kata penerbit tu kata tak boleh jual, bukannya dia terus kata semua orang tak nak beli. Dia bukan bermaksud begitu. Kadang-kadang memang ada penerbit memang fokus penerbitannya kepada certain orang kata target market lah. Itu target pasarannya tadi. Ya, dia ada target marketnya. Macam Icon pun buat for kids semua tu kan. Jadi menunjukkan target market. Dan kalau Komik M pun sebenarnya korang ceritalah korang support macam mana sekalipun, hakikatnya dalam beribu-ribu yang reprint sebenarnya memang pasaran budak-budak sport. Terus terang sebab kita pergi menjual, kita nampak pasaran yang besarnya adalah budak sekolah. Maksudnya kalau yang support yang beli, kalau kata yang dewasa beli pun kalau macam Tuan kata 50 orang ke 100 macam tu, tetapi cetakannya 3,000 dan lebih beribu-ribu. Jadi yang membeli yang lainnya adalah pasaran, mungkin di pasaran budak sekolah. Jadi kat situlah ada penerbit yang memilih untuk kata okey yang ni kami fokus yang ni sebab yang ni kami punya target market boleh jual di target market kami. Jadi macam tu, mungkin itu yang berlaku sebenarnya yang diorang tak tahu kan. Sebab kalau kita tengok pun buku-buku ni semua, dia bukan sahaja kita pergi kat setiap orang untuk jual. Buku-buku ni ada juga di kedai-kedai buku, di atas meja pameran. Dia bersaing dengan banyak lagi buku-buku yang lain. Bila ada persaingan sesama produk tu pun, kat situ pun kan kita boleh nampak siapa yang terpilih, buku mana yang lebih diminati. Itu satu point lah mengapa ada yang kata ni boleh jual. Sebab kalau jual sendiri, dia akan target terus pada rakan-rakan yang memang ada yang memang support, ada yang memang berminat. Jadi dia terus dapat direct kan. Tapi kalau macam untuk mass market, kita benda tu kadang-kadang kita tak nampak. Letak laku, itu boleh jual lah. Kalau tak jalan, stoknya itu istilahnya tak boleh jual lah. Kalau macam di Indonesia, kita nak tengok pula, kalau pasaran Indonesia, macam iComic sendiri, ada tak orang kata pelukis komikus yang menghasilkan komik-komik berlatarkan Merdeka, ataupun di pasaran Indonesia sendirilah ada ke komik-komik yang berlatarkan Merdeka? Kalau macam di sana macam mana pasarannya untuk komik-komik yang sebegitu? Jadi tadi dijelaskan untuk
market Indonesia itu, untuk komik Indonesia itu pertama yang bertahan itu first genre-nya ya kan. Kemudian yang kedua komik Islam tadi dakwah. Untuk yang pendekar ini juga ada sedikit diskusi dengan Sweta. Beliau fokusnya komik pendekar ya. Jadi di Raga Sukma di Bandung mereka self publishing, sebagian besar self publishing, walaupun ada beberapa komik yang sebelumnya via penerbit ya, dilanjutkan dengan self publishing atau cetak sendiri. Minimal mereka sekali cetak itu 1000 buku atau 1000 kopi untuk judul. Jadi ada, tapi memang mereka tidak seperti kita beli Dragon Ball atau yang apa namanya action ya. Kalau pendekar artinya kan action ya. Tidak sampai seperti itu gitu. Tetapi memang ada untuk yang series pendekar, bisa dicek untuk di fanpage-nya di Studio Raga Sukma. Di situ ada Mas Sweta, ada Alex Irzaki. Memang fokusnya ya Alex Irzaki fokusnya mereka tentang pendekar di Nusantara tadi ya, di Indonesia zaman dulu seperti apa. Ada Mas, tapi memang segmennya mungkin tidak banyak tadi seperti itu. Karena mungkin ya kalah tadi dengan Naruto, Dragon Ball, atau yang action dari Japan itu pasti susah bersaingnya. Pertama dari, kalau secara artnya sudah bagus banget, mungkin dari ceritanya mungkin ya tadi saya bilang untuk genre sekarang, bercerita tentang pendekar, apakah masih ada yang menerima, misalnya seperti itu ya. Atau sekarang sukanya, ya karena kan ya gimana ya, mungkin itu yang menjadi gapnya tuh seperti itu, sehingga untuk genre-genre yang pendekar susah atau apa ya, masih inilah dibandingin genre komedi dan dakwah tadi. Baik, ya, maksudnya masih ada lagi orang kata komikus yang aktif menghasilkan komik bertemakan Nusantara dan pendekar. Cuma memang yang tingginya kebanyakannya adalah komik lucu, komedi, yang orang kata genre-genre yang menarik lah, jadi yang paling disukai di sana. Jadi kalau macam contohnya lah, kalau kita nak tanya macam mana nak kembalikan era komik pendekar ni tadi, Nusantara ni tadi, maksudnya adakah perlu berubah, ataupun sebab kalau kita berbincang dengan orang-orang yang memang memperjuangkan Nusantara ni, ada golongan yang sedikit keras yang kata tidak boleh ada, orang kata yang tidak mahu benda tu berevolusi lah. Orang kata walaupun ada tema pendekar, tapi tak boleh campur ini, orang kata futuristik ke apa. Sebab sekarang ni kan kita perlu kreatif, betul? Kalau macam saya nak bercakap bagi contoh lah, sebagai contoh di komik M yang terbaru, saya kira komik bertemakan pendekar dan Nusantara yang mengambil daripada kata gabungan daripada Monkey King yang memang popular, iaitu Wirakera. Itu saya kira memang berjaya lah. Saya tak pastilah di sana macam mana jualannya, macam mana rupa jualan, tapi saya tengok memang mendapat sambutan dan memang hasilnya pun memang terbaik. Jadi pendapat Wanzu lah, adakah kalau nak sustain atau nak berjaya di zaman ini, komik Nusantara ni dia bergabung dengan genre-genre lain, adakah perlu lebih kreatif lagi ataupun macam mana? Silakan, mungkin bagi pendapat, sebab kita tak naklah orang kata kau memang tak sokong, memang tolak lah. Contoh macam tu kan, kita nak juga beritahu yang kita sokong juga, ada cara je. Silakan Tuan Wanzu. Dahsyat soalan Cik Khairil lah. Sebenarnya sebelum ni pun dah pernah ada satu pertemuan bersama Encik Bob Hairi di YouTube dia, Bob Perspektif. Soalan yang sama mengenai ini, dan saya ulang jawapan saya lah. Secara ringkasnya kita tengok Naruto lah. Naruto kan dia cerita ninja, tapi dia bukan ninja yang tactical, ninja yang tradisional. Dia fusionkan dengan
pop culture. Kita tengok apa ni design pakaian ninja-ninja di dalam Naruto kan, dia funky. Tuan, sebentar ya. Ya. Suaranya tak jelas. Tuan, di mana ada dengar bunyi bising ah? Suara Tuan Wanzunya tidak jelas. Ada suara anak-anak bermain di mana ya? Minta di tolong. tempat saya. Minta ni sebab suaranya tak jelas. Bentar. Main. Tu ada. Fauzan, Dah ada yang jangan tegur. berisik ini, aku lagi nggak kedengeran. Jangan berisik. Udah. Ada anak-anak saya. Ya. Biasa Sebab ni sudah ada yang menegur tadi, itu yang saya beritahu. Okey, silakan Wan. Okey. Bos, silakan sambung kembali. Okey. Macam Naruto tadi lah, dia gabungkan ninja yang tradisional dengan difusionkan dengan pop culture lah. Jadi nampak ninja tu bukan sekadar ninja tu nampak lebih segar, lebih funky, lebih fashion, lebih trendy. Jadi kalau kita nak sebut tentang macam apa ni, Pak Sandi pun tadi dah sebut, kalau kita buat komik pendekar, orang nak baca lagi ke zaman sekarang kan? Kalau untuk kita yang berumur 30-an, 40-an ni mungkin ya. Tapi untuk anak-anak kita tak tahu. Kalau kita tanya dia orang pun boleh cuba lah. Beli komik pendekar bagi anak-anak kita baca. Cuba. Jangan kalau diri kita mungkin kita masih, yelah, sebab zaman kita kecil-kecil dulu mungkin kita tengok ada drama, ada filem, ada pendekar bersilat-silat. Jadi pada kita benda tu masih dekat dengan diri kita, tapi untuk anak-anak kita mungkin benda tu dah semakin jauh. Okey, jadi soalan Encik Karel tadi, pada saya kalau kita nak kekalkan juga dengan cerita pendekar yang sebenar, zaman epik, zaman purba, boleh. Tapi dia bergantung kepada jalan cerita lah. Sama ada jalan cerita tu menarik ke, tak menarik ke. Dia ada banyak faktor lah. Ada kemungkinan kenapa ramai pembaca muda menolak komik Nusantara ni, kerana kadang-kadang cerita dia tu sangat klise kan. Jadi kalau kita cuba bawa sesuatu yang segar tu dalam penceritaan, mungkin dia akan menjadi lebih menarik kepada generasi muda lah. Satu lagi cara mudah nak menarik diorang ni adalah dengan, kalau kita nak mencontohi Naruto, kita terapkan elemen pop lah dalam komik pendekar tu kan. Nak buat style apa ni, saya ambil contoh macam Jepun dulu ada satu anime dan manga tajuk dia Cowboy Bebop. Dia menceritakan tentang yelah, sebelum ni kita nampak cowboy, kalau kita tengok cerita Amerika, cowboy tu kan naik kuda dekat gurun, tangkap penjahat, ada sheriff. Bayangkan kalau dia buat Cowboy Bebop ni, dia macam bounty hunter tapi dia angkasa lepas. Bukankah benda tu nampak menarik kan? Jadi kalau bayangkan kalau kita buat cerita pendekar tu dia angkasa lepas lah misalnya kan. Kita terapkan elemen ada mecha ke kan. Benda-benda tu untuk menarik generasi muda lah. Kepada yang macam Cik Karel tadi yang apa dikatakan keras nak mempertahankan tu pun tak salah. Boleh juga kan. Cuma cara kita nak menyampaikan tu biar ada sedikit unsur yang elemen yang dapat menarik generasi baru lah. Kalau memang sasarannya untuk generasi yang tua seperti saya, yang dah 40 kan, nak target yang 50-60 terpulang kan. Macam Cik Karel cakap tadi lah, pasaran komik yang besar ni adalah generasi muda kan. Kalau nak jual kepada generasi kita ni mungkin boleh jual, bukannya tak boleh jual kan. Cuma mungkin capaiannya itu mungkin tak meluas sangat lah kan. Macam baru-baru ni saya tengok di Netflix dah ada Upin Ipin Siamang Tunggal kan, filem. Itu ada antara contoh macam mana nak menerapkan unsur Nusantara yang menarik minat generasi baru tau. Dia ada unsur keris, kemudian ada unsur apa ni,
Yelah mak jenin fantasi kan. Benda tu kita kena macam Cik Khairil cakap tadi, kena kreatif lah nak mengadunkan benda tu. Jangan terlalu klise, buat cerita merdeka yang stereotype kan. Macam tu je lah kot Cik Khairil. Secara ringkas. Baik. Saya kira memang betul lah. Maksudnya kita punya orang komik lah perlu lebih berani lagi sebenarnya. Sebab kalau sebut tentang Netflix tu kan, ada siri terbaru bertajuk Yasuke. Dia samurai tapi ada juga mecha, ada juga magic. Okey, jadi kalau di Malaysia pun tak mustahil kalau kita nak cuba untuk masuk elemen-elemen pelbagai kan. Yang penting diterima oleh budak-budak sekarang, pembaca-pembaca muda. Okey, jadi kita sebenarnya nak pergi kepada soalan daripada ada Gema. Ada hello? Ya. Halo, Gema dari Bang Khairil. Saya bercakap tadi ada Gema. Okey, sekarang okey. Sekarang okey. Oh, pelik tiba-tiba ada Gema. Okey. Jadi jadi kita nak pergi kepada Gema. Jadi kita nak pergi kepada soalan daripada kita punya viewers pula. Kalau boleh minta tolong Cip untuk keluarkan daripada soalan pertama supaya kita boleh ajukan kepada jemputan kita. Ni pendapat sekarang komik kena selari dengan peredaran zaman, webtoon, online platform dan sebagainya. Kalau saya boleh sentuh sedikit lah untuk di Indonesia berkaitan tentang webtoon, tadi Tuan Sandy ada sebut kan. Di sana bagaimana webtoon, adakah memang semakin meluas semuanya pergi ke arah menghasilkan webtoon atau bagaimana? Ada webtoon khas Indonesia Ya, di Indonesia. Jadi di Indonesia ada tadi yang seperti Sweta juga itu kontrak eksklusif yang kata itu dengan webtoon ya. Ada Mas Timboy juga ya, genre komedi Tai Lalat, kemudian juga serial-serial cantik ya yang seperti Japan atau Wanga itu juga banyak yang di webtoon dari Indonesia. Tetapi kalau memang kemarin sempat nanya juga dengan tetangga ya tuh, anaknya beli komiknya enggak, udah ada webtoon gitu. Jadi komik cetak itu ya memang seperti itu karena kemudahan akses, akhirnya mereka ngapain harus beli, dalam kuota kita sudah bisa baca ratusan setiap hari dengan yang saya suka gitu, dan bisa komen lagi. Kalau misalnya di buku bagaimana gitu kan, misalnya paling nanti di Instagram, di Facebook gitu. Kalau di webtoon habis baca langsung komen gitu kan. Jadi gimana ya, emang seperti itu teknologi ya, mau nggak mau pasti nanti memang ada beberapa komikus sudah ke webtoon Juki gitu dengan Fazameo ke sana. Juki. Dan ya itulah salah satu media saja sih sebenarnya, tapi bisa diarahkan. Misalnya dari webtoon, kemarin dari Sweta juga sempat ngobrol juga, dari webtoon bisa dicetak. Nah itu sebagai collectible item dari komikusnya gitu. Jadi ketika di webtoon atau di sosial media itu sudah begitu besar, akhirnya banyak penggemarnya. Kemudian ketika ini ada buku nih, ada yang sudah ada dicetak di sosmed, kemudian ditambah episode baru, wah itu pasti bisa jadi untuk collectible item dari para penggemar komik itu, Bang. Jadi memang banyak di Indonesia, apalagi ada yang hadiahnya gitu ya. Jadi mungkin berlomba-lomba itu untuk masukin karya ke sana. Tapi memang itu kan ada target ya, ada target. Mungkin tiap minggu harus post. Nah itu mungkin beban juga buat para komikus, karena sempat saya lihat juga untuk jadwal salah satu webtoon itu, waduh, itu apalagi ya karena harus ada art dan warna, jadi memang luar biasa itu penuh untuk beat seperti itu.
Nah, ini kan banyak manga ya, karena ya mungkin sama dengan di Malaysia, style-style manga juga banyak dipakai di komikus Indonesia. Mau nggak Sama-sama. mau seperti itu. Sama. Karim ya, namanya Karim tapi bajunya Jepang gitu. Iya, seperti itu. Tapi satu lagi mungkin untuk style Nusantara ya, sebenarnya ada Indonesia atau Amerika ada yang berotot-berotot superhero, kemudian Jepang dengan manga, Korea manhwa. Sebenarnya bersyukur di Indonesia itu atau mungkin di Malaysia juga ya, stylenya itu acak-acakan gitu. Jadi kalau bisa dilihat ya memang seperti itu. Kalau dari histori kita dari dulu sampai sekarang, dulu ada koran sampai sekarang namanya Pos Kota, ada satu halaman itu isinya komik semua. Dan itu gambarnya stylenya beda gitu. Jadi Wow, memang kalau campur-campur. muka-mukanya, iya, jadi nggak hanya satu style ya. Alhamdulillah di Menarik. Indonesia banyak stylenya. Mungkin sama ya jadi mukanya itu nggak ada yang bener deh. Bentuknya ajaib-ajaib. Ya sampai sekarang Om Mice ya seperti itu gitu. Om Ismail Sutribo di Kompas misalnya. Iya. Memang ya style di Nusantara serumpun ini memang luar biasa deh sebenarnya. Dan itu sebagai nilai jual juga, nilai unik ya. Unik dari masing-masing komikus dengan stylenya sendiri. Tai Lalat seperti itu, Mas Mice seperti itu, Mas Feby seperti itu, Palanya Pisah, Mas Handri seperti itu, dan akhirnya banyak pilihan sebenarnya. Jadi nggak terlalu bosan. Kalau Jepang kan gambarnya ini begini lagi, gambarnya cuma beda baju atau apa gitu kan. Mirip semua, hampir mirip. Cuman mereka memang kuat di cerita plot ya, seperti walaupun sama-sama aja sih Jepang tuh formulanya sama. Ya, ada yang overpowered karakter, kemudian ya actionnya seperti itu, overpowered, rada bego juga kan. Karakter utamanya biasanya seperti itu. Rada bukan bego sebenarnya ya, rada rebel lah, gila. Kemudian ya ada yang seksi-seksinya tuh pasti ada Jepang. Jadi formulanya Jepang itu aja. Dari mulai Goku ya kan, Naruto yang itu bajunya pun hampir mirip-mirip warnanya kan. One Piece sama. Iya, One Piece ya seperti itu aja. Itu formulanya sama aja nanti. Tapi memang plot ceritanya mereka bagus gitu. Apalagi One Punch misalnya kan udah sekali nonjok itu kan overpower juga. Goku juga seperti itu, Naruto seperti itu. Jadi sama aja sebenarnya, Jepang mah tinggal ceritanya memang bagus mereka. Gitu. Oke, baik. Terima kasih Tuan Sandi. Sebenarnya kalau bercakap tentang tadi tu di Jepang tu, kenapa dia punya komiknya tu lebih laku dan lebih laris? Saya kira budaya sebenarnya, budaya membaca komik tadi tu. Di Jepang, kalau di Jepang budaya membaca komik itu, sebab sebelum ni kita pernah ada sesi bersama dengan seorang komikus dari Malaysia, itu John ataupun John Suraya, bercakap tentang manga, komik, dan dia bercerita lah, dia di sana komiknya targetnya sampai dewasa macam. Semuanya pun boleh dilihat membaca komik dan itu adalah budayanya. Kalau di Malaysia lah, di Malaysia ini pun budaya untuk membaca itu saja pun itu pun menjadi cabaran. Budaya membaca, bukan membaca komik. Membaca itu pun orang kata semakin lama semakin nipis dengan kehadiran gadget-gadget. Jadi semuanya rasanya membaca Facebook. Ya, membaca Facebook dari muda sampai tua semua pun sudah membaca Facebook. Jadi saya kira itulah puncanya kenapa webtoon tadi tu seperti di Indonesia juga lah semakin mendapat perhatian kerana ianya di gadget saja. Sudah boleh baca di gadget. Lepas tu ianya pantas, sudah boleh komen terus di situ kan. Di situ juga terus boleh komen. Tengah baca ini mengapa nih, terus boleh komen, terus boleh direct di situ. Jadi di sini ada soalan untuk komikus Indonesia. Bagaimana scene komik Indonesia boleh bangkit kembali selepas bertahun-tahun dihujani dengan komik manga international? Maksudnya, adakah sekarang ni komik Indonesia sudah bangkit? Orang kata lebih baik lagi pasarannya berbanding komik manga?
Iya, untuk saat ini sebenarnya mungkin sedikit bangkit ya dengan ada film diangkat dari komik, tetapi untuk sekali lagi untuk sales cetaknya itu mungkin hanya bertahan ya. Bertahan, tapi untuk bangkit itu seperti tadi Bang Wanzu bilang, bisa satu isu bisa ratusan ribu kopi, itu luar biasa banget. Itu belum, karena mungkin itu zaman 70-an ya, 70-an belum ada media sosial. Kemudian juga copyright seperti dulu kan, misalnya Gundala ini dulu di waktu zaman-zamannya DC dan Marvel itu kan The Flash, ada Gundala, misalnya seperti itu. Ada Superman, ada Gotham. Kemudian ya itu dulu kan copyright belum begitu itu ya. Jadi masih wah ini citra rasa Indonesia tetapi kekuatannya super Amerika gitu misalnya. Jadi masih belum bisa kita seperti tahun 70 untuk tadi ya, untuk penjualan secara cetak tuh belum bisa. Tetapi memang dari film ini, dari Bumi Langit yang maker dari Gundala itu bikin universe sendiri. Jadi mau mengikuti Marvel dengan planning kira-kira ada sekitar mungkin 5 film sudah siap untuk lanjut dari Gundala ini, cerita Gundala. Ada film baru nanti, ada Sri Asih, ada Patriot, ada Gotham, Aquanus, itu udah disiapin film-film selanjutnya, udah ada planningnya. Baik. Memang kami pun pandang itu sesuatu yang besar lah di industri komik di Indonesia, dengan diangkatnya film-film superhero daripada komik-komik Indonesia yang lama-lama. Kami pun menumpang sajalah. Menumpang untuk teruja menontonnya. Saya sendiri pun suka dengan Gundala yang dah terhasil tu. InsyaAllah kita menanti lagi. Okey, soalan seterusnya Cip. Kita tengok soalan seterusnya. Ini macam agak personal. Ini berkaitan tentang isu persoalkan stroke. Sebenarnya tadi saya pun macam Ben Wong pun ada di dalam ni kan. Jadi mungkin sebab tu Tuan Joey kita bertanya dengan Ben Wong macam mana. Dia nak tanya sendiri, adakah katanya tidak logik cerita Melayu tapi muka Jepun, dan kemudian macam tadi kan Karim pun semua. Tapi sebab tu Ben Wong pun jawab, saya serah kepada CEO untuk jawab soalan ni. Aduh Ben. Okeylah. Nak kena jawab ke? Cuma saya beritahulah, ini datang daripada pendapat individu sebenarnya. Tapi kalau pendapat Tuan Wazu sendirilah, orang kata tak feel pasal muka Jepun. Jadi kan macam contohnya macam tadi lah, kata Karim tapi macam tu lah. Ni Atan pula, Atan yang memang komik M terbit sendiri. Silakan. Saya komen sikit boleh? Boleh. Okey, di sebenarnya saya rasa ini persoalan stroke. Jadi kadang-kadang apabila ada perbincangan tentang stroke mangga tak mangga, kadang saya cakap dekat kawan-kawan macam ni lah. Dah tahun 2021 pun masih nak bincang pasal stroke ke? Dah come on lah, dah macam bosan lah topik ni. Jadi sebenarnya kalau nak ikutkan itu style. Kalau nak ikutkan zaman 70-an, 80-an dulu, yang stroke yang ni pun tiru majalah Mad dari Amerika. Jadi kalau takkan kita nak kata stroke yang gigi jongang, hidung kembang tu adalah wajah Melayu. Tak betul. Jadi dia dan kalau saya ambil contoh lain, kalau orang Jepun sendiri pun, wajah orang Jepun yang sebenar pun tak macam manga dia orang. Dan kalau kita tengok komik Hong Kong pun, stroke komik Hong Kong pun tak sama dengan muka penduduk Hong Kong. Jadi itu adalah impression ataupun stroke berdasarkan artis masing-masing. Takkan kita nak kata, saya ambil contoh kalau macam stroke Datuk Lat kan, yang mungkin ramai mengatakan ini adalah stroke Melayu kan. Jadi adakah itu adalah wajah orang Melayu? Jadi tak juga kan. Jadi kalau kita nak kata tengok stroke ni nampak muka Melayu tak? Jadi benda tu agak subjektif lah, agak abstrak. Sebab stroke ni dia adalah
dia sebab stroke manga kita terus associate dengan Jepun. Stroke Marvel ke DC ke kita terus associate dengan Amerika. Stroke Hong Kong je, stroke komik apa sound effect klong-klong, so kita kaitkan dengan Hong Kong kan. Jadi benda tu agak manhwa kan, nampak muka Korea lah apa semua kan. Kalau kita tengok ambil muka orang Korea letak dekat sebelah komik manhwa, tak sama pun kan. Jadi benda ni macam Cik Gary cakap tadi, dia atas citarasa individu lah, citarasa individu kan. Jadi kita kalau nak kata ada setengah stroke tu berwajah Melayu, ada. Kalau kita ambil contoh kalau macam komik M menerbitkan komik Allahyarham kartunis Poyo yang hidung kembang, gigi jongang apa semua tu, adakah itu wajah Melayu? Tak juga kan. Jadi persoalan stroke ni saya rasa dah 2021 ni takkan kita nak bincang sampai 2050, 2090 masih nak bincang pasal stroke kan. Jadi benda ni buang masa lah, pada saya buang masa. Kalau macam komik M menerima semua stroke. Macam saya cakap tadi, macam komik M terbitkan Allahyarham kartunis Poyo, stroke yang dikatakan stroke Melayu. Kemudian kita ada kartunis yang muda pun kita terbitkan kartunis notes. Jadi macam-macam stroke kita raikan. Yang penting isi kandungan tu kena bercirikan kemalaysiaan. Tak kira lah stroke apa pun. Stroke Zimbabwe ke, stroke Venezuela ke, tak kisah. Yang penting kalau nama dia Karim, dia kena pakaian macam orang Malaysia. Makan makanan orang Malaysia, makan kari pap, makan nasi lemak. Takkan nama Karim pakai baju apa? Pakai baju sekolah pun makan oden, ramen. Tapi bos, Karim zaman sekarang banyak yang wibu. Jadi tak mustahil sebenarnya Karim tu pakai baju lah budak. Karim sekarang banyak yang macam tu kan, samyang. Okey, jadi saya komen begitulah. Okey, baik. Terpulang kepada citarasa masing-masing. Mungkin kalau sebab ada setengah orang dia dah terbiasa dengan stroke tertentu. Jadi apabila dia mendapati komik yang dia baca tu stroke lain, jadi dia susah nak ubah tau. Jadi terpulang kepada citarasa masing-masing lah. Kalau macam saya, yang macam saya cakap tadi, komik M menerima semua jenis stroke asalkan isi kandungan itu bercirikan kemalaysiaan. Okey, Cik Karim. Baik. Alhamdulillah. Jadi kita terima kasih banyak kepada bos Wan kita. Nampak Ben Wong pun kata bagus. Tuan CEO jawab masing-masing ada stroke dan gaya lukisan yang berbeza. Jahat dia mengelak tau. Terbaik jawapan Tuan Wanzu. Begini baru industri komik Malaysia boleh baju dapat Naruto Saripudin. Okey, kalau ada soalan lain, soalan seterusnya Naruto Saripudin. Naruto Saripudin. Kalau ada soalan seterusnya. Ini siapa ni? Zislawa Tolosko. Saya baca nama pun saya tak pandai. Congratulations on the efficiency and effectiveness of the method. It is really impressive and worthy of fabulous recognition and respect. Saya pun kurang pasti ini berkenaan dengan apa. Adakah method, mungkin method podcast ni kot. Sri Asih. Kita ada Ain Hafizah. Ain Hafizah ni pun salah seorang pengkarya komik M. Dan sekarang ni di mana? Wow. Sri Asih jadi live action. Sebenarnya bukan Sri Asih je. Ada ramai lagi superhero dalam perancangan di Indonesia untuk dijadikan live action. Selepas Gundala ni nanti Sri Asih. Lepas tu ada banyak lagi watak-watak lain di bawah Bumi Langit. Kemudian ada juga di bawah produksi lain. Betul kan? Ada lagi produksi yang lain. Ada Gatot Kaca nanti. Ya, Gatot Kaca betul lah. Gatot Kaca. Jawapan baik. Macam mana nak terbit komik bersama komik M? Ini satu soalan yang saya kira komik M banyak dapat yang soalan yang begini. Okey. Hantar contoh komik ke email komik M. komik-m@pts.com.my.
Kalau itu contoh satu komik cara lah. menarik perhatian editor, saya terangkan kat sini kalau contoh komik tu menarik perhatian editor akan reply lah. Kalau lama sangat tak dapat reply tu mungkin contoh komik tu kurang menarik lah kot, sebab editor banyak menerima email lah. Jadi kalau editor nak jawab setiap email tu agak susah sikit lah. Jadi hantarkan je contoh komik ke email Komik M. Okey, terima kasih banyak. Sebenarnya kita ada lebih masa ni. Jadi ada satu soalan, tapi saya tolong huraikan sedikit lah daripada Tuan Syarul ni. Sebenarnya soalan ni dia macam agak bukan tolong jawab sebab sebenarnya di awal tadi ada Tuan Wan Zuan bagi pendapat tentang macam mana untuk kerelevan yang sustain tadi tu. Yang dengan ada elemen-elemen yang sesuai untuk budak-budak zaman sekarang. Saya rasa itu adalah jawapan dia sebenarnya. Cuma bila tanya kita tunggu komik Pendekar Tangan Gorila. Nampak tu. Cuma bila dia tanya apakah perancangan jangka masa panjang Komik M untuk terus mengangkat komik Nusantara. Itu kita tanya yang tu. Memang ada ke perancangan Komik M untuk fokus kepada komik Nusantara? Saya rasa itu dulu kita tanya. Adakah memang Komik M akan fokus kepada komik Nusantara in future? Komik M macam saya cakap awal tadi, Komik M nama pun dah Komik M Malaysia. Jadi memang Komik M nak menerbitkan komik-komik yang bercirikan kemalaysiaan lah. Kemalaysiaan, Kemelayuan. Jadi kalau komik tu sesuai, contoh macam Pendekar Tangan Gorila tu, sesuai lah kan. Jadi kita tu nak Cik Syarul dah menyiapkan komiknya. Itulah maksudnya. Dia bukan takluk pada Komik M saja sebenarnya untuk bawa benda ni berterusan kepada kita semualah. Dan salah satunya melalui Komik M jugalah. Jadi Tuan Syarul Huda ni pun dia ada tanggungjawab dia untuk buat komik bertemakan Nusantara yang bagus tu tadi. Sebab dia punya OC tu tadi orang dah suka kan. Pendekar Tangan Gorila. Okey, jadi lepas ada juga yang bagi pendapat ni, lukis komik dengan strok kesukaan sendiri, Azwan Zai ni. Selesa, yang penting ciri budaya itu kena dengan cerita dalam komik. Kalau Malaysia, lukis persekitaran juga kena dengan cerita. Okey, sebelum tu lah, kita dah tahu perancangan. Kalau di iComic pula, bagaimana perancangan untuk kehadapan ni? Adakah akan fokus kepada genre yang memang popular saja ataupun masih lagi sama juga macam Komik M, menerima semua genre asalkan macam mana tu perancangan untuk iComic pula kehadapan? Kita tanya Tuan Sandy gitu. Okey. Tapi untuk genre komik mungkin sudah spesifik untuk genre segmennya ya, untuk Islam itu terutama dakwah. Tapi untuk style tadi atau bahasa Malaysia tadi stroke-nya itu kita terima juga, tidak ada masalah. Nah, memang yang harus tadi udah disampaikan juga ke konten ising gitu. Jadi mau gambarnya sejelek, bukan jelek sebenarnya, mungkin stylenya seperti itu, cuman hitam putih, tetapi ke konten itu bagus, itu pasti banyak bahkan sukses, kemudian diminta sebagai penerbit, kemudian juga dari webtoon. Bisa contohnya Mas Dimboy ya, Mas Dimboy itu cuman hitam putih saja tetapi sukses, kemudian pengen jadi baik juga, gambarnya juga sederhana tetapi banyak yang suka. Kenapa? Karena kontennya mewakili yang membaca. Itu intinya sih sebenarnya. Jadi ketika konten itu related sekali dengan kita sehari-hari, itu yang bisa terus bertahan. Seperti Doraemon juga kan, itu kan anak-anak ya. Wah, kalau saya anak-anak ada masalah ini, saya punya ini, wah bahagia, atau wah, bisa begini imajinasinya main. Atau Diari Miko atau Miko itu kan dari Jepang juga, itu bingung sendiri penerbitnya. Bukan penerbit, komikusnya, kenapa di Jepang gak laku tapi di Indonesia laku untuk komiknya, kenapa? Itu ceritanya tentang anak kecil SD yang ibu bapaknya bekerja. Mungkin banyak juga yang seperti itu di rumah, akhirnya mereka baca buku, wah related banget, sehingga mereka bisa menjadi pembaca setia gitu. Intinya kalau komik itu ketika sudah oke dengan atau terwakili ya, pasti akan dia ikut terus gitu. Jadi ketika wah ini buku bagus sekali, dia pasti ada buku lagi, beli lagi. Walau baru terbit seminggu, itu kemarin Mas Ardian Chandra cerita, ini PJB 6 baru terbit,
tetapi seminggu kemudian udah nanya PJB 7-nya kapan. Nah itu udah contoh bonding yang kuat antara komikus dengan pembaca setianya gitu. Jadi kita harapkan e-komik sih bisa seperti itu, dipertanyain kapan nih itu berarti ada pembaca yang menunggu karya kita selanjutnya. Yang kita usahakan sih ya tadi regenerasi, jadi setiap kompilasi jangan ini lagi yang ikut, misalnya seperti itu kita harus ya mau nggak mau kita harus giliran lah dengan yang lain gitu, Bang Hairil. Ya, bagus. Jadi maksudnya untuk kehadapan tu kita perlu tengok kepada permintaan jugalah. Betul lah, memang kalau ada hubungan di antara pembaca dan juga pengkarya tadi tu, berjadilah begitu. Macam sekarang lah nak tanya dekat Bos Wanzu lah, hari tu kita dah baca Wirakera 1, Wirakera 2 kapan, macam tu kan. Pasti. Ramai yang bagus tanya begitu kan. Ya. Habis baca satu buku terus Wirakera 2 kapan. Padahal buatnya 1 tahun ya. Betul. Yang nak membuatnya bacanya sebentar ya. Bacanya sebentar saja. Sangat betul Pak Sandi. Ya, mau gambarkan tu berbulan-bulan. Komiknya tu dibaca 10 minit, 20 minit sudah habis. Ya. Jadi soalan Encik Khairil tu, Encik Hafiz sedang menyiapkan manuskrip buku yang kedua lah. InsyaAllah dalam tahun ni jugalah, insyaAllah. Kita doakan. InsyaAllah. Itu kalau dapat dalam tahun ni kira bagus lah tu, prolific juga tu kan. Kalau macam di Komik M, antara yang laju dan orang kata terbitannya cantik macam Ultra Khalif lah, yang komik-komik aksi yang saya tengok, Ultra Khalif. Tapi ada juga yang terpaksa menghadap soalan bila sambungannya ni bila saya rasa saya kira tu soalan general lah. Okey, tadi ni Joey kata besok hari lebih masa pun tak apa, hari Sabtu kan. Tak boleh juga tuan. Yang mendengar mungkin tengah free, tapi kita kena fikir juga kita punya tetamu. Okey, kemudian kat sini ada perkongsian daripada Nur Hazali ni. Mungkin dia nak beritahu. Beliau ni kot ni. Petang ni kita tengok live forum kartunis Enemy of the State. Nak tahu siapa kartunis X tu? From Kak Lin Mafia. Jadi jadi petang ni bolehlah pergi ke Facebook beliau. Di Facebook rasanya ni juga kan. Ada forum kartunis lain. Okay. Jadi kalau yang masih lagi orang kata nak, sebab live ni dah nak habis, mungkin kalau nak pergi lagi dengar, boleh petang ni dengan Lin Mafia. Lin Mafia kalau yang baca, saya pun lupa, Ujang ke gila-gila kalau Lin Mafia ni gila-gila lah. Itu Ujang. Ujang. Beliau dulu, saya zaman-zaman tu lah. Kemudian sepupu saya masuk UiTM, dia kata, universiti aku ni Lin Mafia ni, bukan main bangga lagi kan. Dia belajar dengan Lin Mafia. Okey, jadi terima kasih lah. Sebenarnya kita tak boleh nak terlalu panjang sebab nanti pun orang nak dengar kembali benda ni pun nanti kata panjang lah pula kan nak dengar. Tak boleh, kita kena ada limit kan juga, sebab kalau ikutkan kita target 1 jam, tetapi biasalah bila ada soalan-soalan kemudian ada kita akan anjakkan lagi, tambah lagi 30 minit, tapi kita masih lagi menghargailah kesudian kita punya jemputan pada hari ini. Jadi kepada anda semua yang orang kata mengikuti daripada Art Podcast awal, dan kalau ada yang terlepas boleh pergi ke YouTube lah, kalau di YouTube di Sako Plus, akaun YouTube Sako Plus, dan nanti kami akan sharekan juga untuk siaran ulangan untuk didengarkan di Spotify. Mungkin nanti kita punya jemputan-jemputan pun boleh sharekan kepada rakan-rakan mana yang tak sempat dengar pada siang ni. Dan sebabkan ini yang terakhir, mungkin kami tak tahu, mungkin ada perancangan di kalangan aktivis Ing Ramadan untuk 2021 ni, mungkin di lepas raya dah habis minggu ke nanti, mungkin ada edisi khas. Nanti kami akan update itu untuk lebih kepada kita kata macam postmortem lah untuk karya-karya Ing Ramadan 2021 ni. Kita nak tengok, sebab tahun ni kita tengok makin lama makin bertambah. Yang muda pun makin, yang baru pun makin ada yang terus join, kemudian ada tambah lagi di Singapura. Kita sukalah benda tu, bagus untuk kita punya masa depan Ing Ramadan. Jadi untuk yang belum follow lagi, boleh follow ataupun like, follow lah Ing Ramadan di Instagram
dan juga boleh follow di Facebook, dan boleh juga boleh ke Facebook kita punya jemputan ni untuk kita boleh bertanya kalau ada soalan nak bertanya direct, tapi jangan ganggu pula kan untuk tanya buku ni bila memang itu dah biasa ditanya kan kalau di Komik M tu kan. Jadi sekali lagi saya mewakili ni untuk memohon ampun, tapi sebelum saya berakhir saya nak bagi peluang untuk ucapan di penghujung untuk kita punya dua jemputan. Silakan Bos Wan Zu, ucapan akhir sebelum kita tutup. Terima kasih kepada Encik Chip Komiko, kepada Encik Karel, kepada tim Komiko. Terima kasih sebab sudi jemput saya. Saya minta maaf kalau ada apa-apa tersilap perkataan ke apa ke, tersilap cakap ke, saya minta maaf. Teruskan menyokong komik buatan Malaysia. Selamat Hari Raya. Okay, terima kasih Encik Karel. Alhamdulillah. Terima kasih juga sudi datang, sudi meluangkan masa, walaupun sebenarnya orang kata di scam kira kami terpaksa scam lah. Sebenarnya memang niat dia tak ada lain sebenarnya, kita nak bagi clarify, sebab tak suka juga sesama kita hanya kerana ada yang sokong Nusantara, ada yang tak sokong, ada yang dia jadi macam kita industri kita kecil je, jadi kita sama kita mestilah orang kata saling dukung-mendukung. Jadi kita bagi peluang lah untuk Bos Wan Zu explain kan, diharapkan platform ni membantulah. Kemudian kita berikan juga peluang, terima kasih kepada Tuan Sandy daripada iComic kita daripada Indonesia. Terima kasih sudi untuk meluangkan masa. Kalau ada ucapan terakhir, silakan Tuan Sandy. Ya, saya ucapkan terima kasih atas undangannya Pak Bang Aziz, kemudian juga caranya untuk di podcasting Ramadan yang terakhir ya. Jadi pesan dari kami, terima kasih, terus berkarya positif ya. Jangan menunggu karya kamu bagus, tetapi tetaplah berkarya dengan yang bermanfaat atau positif ya. Tetap berkarya positif, karena nggak ada yang gambar itu langsung bagus, berarti semua butuh proses ya. Jadi jangan bosan-bosan untuk berkarya. Semoga ya karyanya bisa sukses, kemudian juga menginspirasi orang, kemudian juga nanti bukunya bisa terbit, bisa jadi film mungkin ke depannya. Tetapi tetap kita harus berkarya positif ya di sosial media atau zaman sekarang. Mudah-mudahan bisa berbalik ke kita juga untuk manfaatnya, insya Allah. Jadi sekali lagi terima kasih atas undangan kali ini, kemudian juga minta maaf jika ada salah-salah kata. Dan kami dari Komik, mewakili Komik, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Maaf lahir dan batin, dan terus semangat berkarya. Alhamdulillah, terima kasih. Saya pun ingin mengucapkan terima kasih dan juga sekali lagi memohon maaf lah kalau saya ada menyinggung ke kata-kata dua jemputan kita ataupun kita punya viewers yang masih lagi setia. Kalau tengok sini, kita punya rakan ni Abu Huzaifah, alhamdulillah terbaik semua. Moderator dengan jemput mention kata. Huza, kenal lah Huza. Nampak tu. Beliau merupakan pelukis untuk Ima dan Chico. Pernah ketemu di Popcorn. Ya betul. Dia pernah ke Indonesia. Itulah dia sekarang ni bekerja sama dengan saya untuk sekarang bekerjasama untuk komik Ima dan Chico. Boleh kalau Tuan Sandi tahulah di Instagram. Okey, kemudian Azri Amir, Wan Zu lepas PKP. Ya. Ya betul. Untuk anak-anak. Wan Zu lepas PKP buat komik, buat open house. Nusantara Rock. Ni mungkin adalah hint untuk komik Ben Wong yang seterusnya, Nusantara Rock. Saya pun tak tahu macam mana komiknya. Kemudian Joey, terima kasih Tuan Wan Zu Alwa, Tuan Khairil dan Mas Andi. Selamat Hari Raya. Perkongsian terbaik untuk industri komik. Ya, selamat Hari Raya semua. Semoga kali kita masih lagi boleh bergembira lah berharaya walaupun PKP kan. Kemudian Tuan Syarul dah terus maju komik Malaysia dan Indonesia.
Semoga dengan komik kita bersatu kerana komik kita bersaudara, insyaAllah. Amin. Amin. Okey, Fatihah Ismail juga penonton setia kita, terus maju semua, selamat Hari Raya. Jadi terima kasih sekali lagi kerana telah menyokong Ing Ramadan untuk tahun 2021, kerana telah menyokong Ing Ramadan Art Podcast. InsyaAllah kami akan teruskan untuk di tahun hadapan. Semoga ada lagi lah topik-topik isu-isu panas yang boleh kita bincangkan. Kita tak tahu lepas ni jemputan mana pula kita nak scam untuk berbincang secara paksa di dalam maya ni. Jadi sebelum berakhir, sekali lagi kami ingin menghulur jari 10 dari pihak Ing Ramadan. Tapi saya minta untuk jemputan kita tunggu dulu, jangan leave. Selepas kita punya penutup ni nanti, Beng Wong pun ucap selamat Hari Raya kepada semua. Raya nantilah yang ada makan-makan. Mungkin di lepas tu ada gol. Wira Kera insyaAllah tahun ni juga maju komik kita. Yeah, nampak? Dengan yakinnya, ini yang kita mahukan ni, semangat berkomik ni. Wira Kera. Oh, nice, menunggu. Okey, jadi itu saja untuk hari ini. Semoga anda semua dirahmati dan diberkati Tuhan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.